markasleik og það voru gestirnir sem áttu hættulegri færi framan af. Hér sjáum við fyrsta hættulega færi þeirra og það Helgi Sigurðsson sem á skot hér yfir markið strax á fjórðu mínútu. Framarar áttu síðan tvö hættuleg færi eftir það á fyrsta stundafjórðungi leiksins en þá komu blikarnir og það var Kristoffer Sigurgeirsson sem skoraði þetta mark hér að liðnum 16 mínútum í fyrri hálfleik og staðan orðin 1-0 fyrir Breiðablik. Sjáum hér hvernig hann tekur boltan á lofti í grasi fer hann og þaðan á fjarstöng og staðan 1-0. En þá sóttu framarar það bil 24 mínútur liðnar af leiknum hér. Helgi Sigurðsson missi boltan frá sér en Ríkharður Daðason kemur hér og renni sér í boltan og sendir hann í markið og staðan 1-1 á 24. mínútu. Sjáum við að hér að það Einar Páll Tómasson varnamaður Blika sem nær boltanum af framurum en Guðmundur Hreiðarsson fer ekki út í þessa fyrirgjöf og boltinn endar í markinu. En hér sjáum við atvik sem að gerðist í fyrri hálfleikinni og þarna ver Guðmundur Hreiðarsson glæsilega. Þrumuskot hér að marki hjá Steinari Guðgeirssyni og frábær markvarsla hér. Og enn var fjör í leiknum fyrir hálfleik 39 mínútur komnar hér og Lasorek kominn aðleitt inn fyrir en Birkir Kristinsson varði þarna. En þá skora Blikar. 2-1. Hákon Sverrisson átti þennan skalla. Aukaspyrna hér langt út á kanti og skemmtileg tilþrif hér hjá Hákoni og hann kemur Blikum yfir 2-1 og liðið fram yfir venjulegan leiktíma í fyrir hálfleik nokkrar tafir á leiknum. En þar með var ekki öll sagan sögð því framarar í jöfnuðu. Gauti Laxdal skoraði þetta mark á 48. mínútu fyrir hálfleiks. 2-2. Fyrirgjöfin kemur hér og það Hólmsteinn Jónasson sem sendir boltan fyrir og Gauti Laxdal skorar af stuttu færi. 2-2 í leikhléi og í síðari hálfleik gerðist ekkert lengi vel og ekki fyrir en að framarar fengu þetta færi fjórum mínútum fyrir lokleiksins og því lauk með því að Þorbjörn Sveinsson sendi boltan yfir markið. Og Blikar fengu líka dauðafæri rétt fyrir leikslok. Sjáum það hér en niðurstaðan í þessum leik sú að hvort lið gerði tvö mörk. Breiðablik 2, Fram 2.